Tuhan, salam sehat, salam semangat man banta kerina. Tetap kita lit i bas pengarapen nandangi kuasa dingen keleng ate Tuhan. Jumpa ka kita i bas kesimpulen ras renungen bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. E maka mari sibenaken kebaktinta, sipuji lebe Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 468, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, Tuhan demi aku, salu katandu. Tuhan demi aku, salu kesandu. Tuhan demi aku, salu kesandu. Pusuhku bagi tampe, kubaba ku pancurndu. Tuhan demi aku, salu kesandu. Tuhan demi aku, salu katandu. Tuhan demi aku, salu katandu. Pusuhku bagi tampe, kubaba ku pancurndu. Tuhan demi aku, salu katandu. Mari, sope langa sioge Kata Dibata, ras kita ersada bas pertotonta, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan Dibata kami, nggejapken kerina kekelengenNdu dingen kuasaNdu si mbelin i bas kegeluhen kami. Malem kel ate kami, dingen tetap kel ukur kami erpengendes dingen erpengarapen man baNdu saja i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami enda. Bujur Tuhan, enggo ka banci kami jumpa ras kerina ngawan ni perpulungenNdu, min gia arah situasi si bagenda rupa, Kata Dibata banci tetap ras-ras mpegegehi kami. KataNdu kentisik nari iogeken kami dingen irenungken kami ras-ras. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu si enggo nikapken pusuh perukurenna guna ngaloken Kata Tuhan, jenari pasu-pasu pe kemahenNdu i bas nehken KataNdu, gelah KataNdu si dem alu kuasa e kari pegegehi, mbereken tole semangat dingen pergegeh man kami i bas kami nerusi kegeluhen kami. Erkiteken Yesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas bahan perpulungen jabu-jabunta minggu enda, erpalasken Kitab Keluaren bindu 15, menaken ayat 11 seh ku ayat 13. Iogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu, alu gegehNdu, itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia. Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata, kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda, seh man banta kerina ngawan ni perpulungen dalam rangka kita mperingeti 75 tahun kemerdekaan bangsanta Indonesia si peringeti kita i bas tanggal 17 Agustus enda. E maka, tema si seh man banta nina, "Gegeh Tuhan negu-negu bangsanta." Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata i bas Keluaren 15 si enggo ndai ioge kita enda, i je icidahken kerna Dibata si erkuasa, Dibata si erdahin i bas kerina dampar kegeluhen bangsana, e me bangsa Israel. Adi sioge pengogenta ndai si tuhuna kekelengen Tuhan, enda la terpisahken bagin ayat 11 seh 13 ras perikop pasal 15 menaken ayat 1 seh ku ayat 18. E sada bagin si ncidahken kerna kemahakuasaan Dibata, perbahanen Dibata si mbelin. Perbahanen Dibata si mbelin e icidahken Musa selaku pemimpin bangsa Israel arah pengogenta sekali enda. Uga bangsa e ibaba Dibata ndarat i bas perbudaken nari, e me taneh Mesir, uga Dibata arah erbage-bage perbahanenna si mbelin, mampu mengalahken kekuasaan perukuren sura-sura Raja Mesir, Firaun, guna njadiken bangsa Dibata, e me bangsa budak i negerina. E maka siidah i bas pengogenta enda, uga Dibata mereken kemenangen man bangsana. Enda me si ituriken Musa selaku pemimpin bangsa e i bas paksa si ndai, iturikenna perbahanen Dibata, kai si enggo ilakoken Dibata, kai si ihadapi bangsa Dibata, kai si ihadapi bangsa Mesir, guna kembali mengingatken maka bage belinna perbahanen Dibata. E maka kekelengen ni Tuhan, adi sinen pengogenta enda ndai, adi sioge si tuhuna menaken ayat si pemena, e kemenangen perbahanen Dibata e ituangken Musa dalam bentuk pujian, nyanyian, rasa syukur si endekenna kedungenna ras bangsa Israel. Si inget uga Dibata mbereken keselamaten, kemenangen man bangsa Israel, tupung bangsa Mesir ngayak-ngayak bangsa Israel. Maka bangsa e harus iperhadapken ras kematian di depan dan kematian yang sudah juga datang dari belakang. Arah lebe enggo nimai Laut Merah. Arah pudi enggo ka nimai tentara Mesir si mbelin alu gereta peda perang ras perlengkapen perang si cukup canggih i bas jamanna. E maka siidah kai si terjadi, Dibata mbereken kemenangen, bangsa e banci menyeberangi Laut Teberau, Laut Merah, alu mbelah dua, jenari erdalan arah tengah-tengah laut ndai me bangsa Israel, janah kenca bangsa Israel kerina enggo ndarat i bas Laut Merah nari, maka reh iusur-usur pengawal bangsa Mesir, jenari kerina kernep i bas lau si ndai. Pengalaman si bage me ituangken Musa arah pengogenta i bas wari si sendah enda. E maka kekelengen ni Tuhan, lit piga-piga hal si icidahken man banta. Maka si pemena si benaken i bas ayat 11, i je ibenaken Musa nina, "O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana, ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu?" Kekelengen Tuhan, ayat 11 enda situhuna bukan sebuah pertanyaan. Labo penungkunen e, tapi tujun ayat 11 enda guna menegaskan kembali maka la lit kuasa-kuasa si deban si lebih erkuasa, lebih megegeh, lebih meganjang asangken kuasa Dibata. I je iperhadapken dua kuasa si petempil. Sada dampar e me kuasa Dibata si la lit tandingenna, Dampar si deban e me kuasa Raja Mesir, Raja Firaun, si i bas paksa ndai memiliki peralatan perang si cukup canggih, tapi iperhadapken ras kuasa Dibata, la lit japahna pe. La ngasup kecanggihen doni enda guna naluken kuasa Dibata. E i bas ayat 11, itegasken mulihi Musa man bangsa Israel bahwa apapun yang terjadi, kai pe bakal si ihadapi ke depan, la lit, ingat, tidak ada kuasa yang mampu mengalahkan, mengatasi, ngelebihi kuasa Dibatanta. Sebab itu sudah nyata. I lebe-lebe matanta jine enggo siidah perbahanen Dibata e, enggo sigejapken kuasa Dibata e bas kegeluhenta. E maka i bas ayat 12, "Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda." Begitu Allah bertindak atas umat-Nya, maka kerina tantangen, musuh-musuh anak-anak Dibata, bangsa Tuhan, kerina italuken dingen ikernepken. Ketika Tuhan sudah bekerja atas kehidupan anak-anak-Na, maka i bas wari enda kita diingatkan bahwa la lit si ngasup guna naluken perbahanen Dibata, la lit ngasup si banci naluken kuasa Dibata, musuh seberat, sebesar apapun itu, tantangan sebesar apapun itu, Dibata ngasup kerina mulahi kita i bas perbebenta. Si peteluken ayat 13, "Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu, alu gegehNdu, itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia." Siidah mulihi selain biak Dibata erkuasa ras badia, i bas ayat 13 bagin si peteluken ngatakenca, maka sebenarnya juga Allah itu adalah Allah yang setia, kekelengen Tuhan. Dibata si isembah kita e, Dibata si setia. Setia labo bas sada jaman, setia labo saja i bas sada situasi, setia labo saja i bas sada waktu. Tapi kesetiaan Dibata e tetap bagi si ipadankenNa, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman enda." Masa nini bulangta, masa kita, masa anak kempunta, kerinana Allah tetap setia. E maka tentu kekelengen Tuhan, adi Dibata setia, Tuhan pun menginginkan kita mau agar respon kita juga adalah setia nandangi Dibata i bas kegeluhenna. E maka, i jenda iturikenna kesetiaan Dibata e harus sicikep. Maka nina, "Alu gegehna itegu-teguna ia ku tanehndu si badia." E si enggo ilakoken Dibata man bangsa Israel, si isaksiken Musa arah puji-pujin pengataken bujurna man banta i bas bahan perpulungen jabu-jabunta. Uga Dibata maba bangsana ndarat i bas perbudaken. Uga Dibata negu-negu bangsana i bas perdalanen. Uga Dibata naruhken bangsana seh ku taneh i ja ipadanken Tuhan. Janah uga Dibata tetap setia erdahin, erkuasa negu-negu bangsana i bas taneh si enggo ipadanken Tuhan. Jadi, sura-sura Musa kekelengen Tuhan tujunna arah erbahan puji-pujin enda guna mengingatken bangsa Israel, la terjeng i bas generasi si ndai, tapi ku generasi berikutnya, gelah ola sempat melupaken perbahanen Dibata i bas kegeluhenna, ola sempat ndarami gegeh si deban i bas kegeluhenna, gelah tetap setia sampai akhir dunia, i bas kerina dampar kegeluhen, i bas kerina kai si ihadapi bangsa Israel, agar tetap setia juga man Tuhan. Alu sehna kata Dibata enda, maka kekelengen Tuhan, dalam rangka kita memperingeti 75 tahun negaranta merdeka i bas tanggal 17 enda, maka kai si ituriken pengataken bujur Musa arah puji-pujin enda, tentu e ka nge penggejapenta. Maka penggejapenta si pemena nandangi perbahanen Dibata e, betapa bersyukurnya kita memiliki Allah yang peduli akan kita, yang sudah memilih kita hadir jadi bagian i bas negaranta Indonesia enda. Kita mengimani bahwa kemerdekaan negaranta 75 tahun enda pe, e pe erkiteken perbahanen penegu-negu Dibata arah pahlawanta seh asa wari enda. E maka tentu sura-sura Dibata arah kata enda pe agar kita juga bagi arapen Musa ndai, gelah kita jangan melupakan perbahanen Tuhan i bas enggo iberekenNa kemerdekaan e. Uga kita tetap setia man Dibata, setia cinta akan tanah air kita, e me Indonesia enda. Uga kita engkelengi Indonesia enda. Uga kita enggo ipilih Dibata jadi bagin anak-anakNa guna hidup di Negara Kesatuan Republik Indonesia si ikelengi kita, yang sangat kita banggakan ini. E maka, akap kami, Kata Dibata enda mpersingeti kita kerina agar kita tetap memiliki rasa nasionalisme yang tinggi, cinta, bangga akan negara kita dengan segala apa pun yang terjadi saat ini. Alu erbage-bage situasi, mungkin banyak hal yang si la siakap puas, si langa siakap e ialoken kita jadi warga negara yang baik. Tapi wari enda kita diingatkan agar kita memiliki rasa cinta dan bangga. E pe man bandu kerina anak-anak kami si nguda, agar cinta akan tanah air, karena ini yang Tuhan berikan bagi kita untuk kita hidup di dalamnya, berkembang, bertumbuh, berkarya di dalamnya, jadi pasu-pasu tetap i bas negaranta enda. Tentu pe kekelengen Tuhan, i bas kita mperingeti 75 tahun kemerdekaan negaranta i bas tahun enda, sendalanen ras kemerdekaan kita mperingeti e, maka begitu juga banyak tantangen-tantangen, perbeben si sangana ihadapi bangsa ras negaranta i bas jaman si genduari. Uga marakna pinakit-pinakit sosial, narkoba, miras, free sex, rumah kitik-kitik, ingan erjudi, sangat luar biasa si idah kita i bas lingkungenta. Tambah ka pe, piga-piga bulan enda, negaranta sangana berjuang melawan pandemik COVID-19. E tentu tantangen yang cukup mbelin i bas masa-masa kita hidup i bas negaranta genduari. E maka tentu, apa yang bisa kita lakukan e genduari? Adina pendahulunta enggo melakukan apa yang menjadi bagiannya, menjadi pahlawan, maka kita pun harus menjadi pahlawan di tengah-tengah bangsa ras negaranta, arah pendahinta uga ketutusenta, kesetianta, semangat kerja kita. Arah kita i tengah jabu, uga kita mendidik anak-anakta, uga kam anak-anak kami hidup menjadi bagian dari masyarakat, menjadi teman sekerja pemerintahenta, saling bergotong royong, saling mendukung i bas mengatasi masa-masa sulit. Bukan waktunya kita mencari kebenaran diri, membenarkan diri kita, jenari mencari kelemahan, kekurangan pemerintahan kita. Bukan di situ kita saat ini. Tapi kata Dibata, maka kita enggo itamaken Dibata jadi warga negara Indonesia. Berarti juga Tuhan menginginkan kita menjadi berkat di tengah-tengah carut-marutnya keberadaan negaranta, situasi i bas paksa si genduari enda. Maka mari dagena kekelengen Tuhan. Tetap kita semangat, tetap sijaga dirinta menjadi warga negara yang baik, tidak menjadi sampah, la jadi imbang man negaranta i bas masa-masa pandemik COVID-19 enda. Kita turut aturen, mendukung pemerintahta, arah kita mengikuti protokol-protokol kesehatan. Uga kita menjaga anak jabunta, kita sebagai orang tua, gelahna ola terlibat i bas pinakit-pinakit sosial. Subuk judi bagi nin kami ndai, narkoba, free sex, bage pe ras pinakit-pinakit sosial si debanna. Tentu i je mbelin kal tanggung jawabta sebagai orang tua, mereken contoh yang baik man anak-anakta, e maka man kam anak-anak kami pe, jangan menjadi musuh bagi negara, tapi hiduplah menjadi rekan sekerja negara ini, membangun negara kita menjadi negara yang betul-betul seperti yang kita inginkan, membawa kesejahteraan dan kedamaian. E maka mari, sura-sura Dibata arah pengogenta sekali enda, mari kita juga tetap tek nandangi kuasa ras perbahanen Dibata bas kegeluhenta. Uga sigejapken Dibata erdahin i bas kegeluhenta, maka bage ka me Tuhan sedang bekerja juga arah negaranta bas paksa si genduari. Tek kita, kita berdoa bahwa setiap upaya pemerintahenta, Tuhan juga negu-negu, Tuhan juga memberkati. E maka mari sibuat baginta. Jenari kekelengen Tuhan, sada poin si cukup penting pe akap kami arah bahan perpulungen jabu-jabunta. Kita genduari lit i bas masa-masa yang sangat sulit, khususna kutanta, daerahta, piga-piga wari belakangen enda kita menghadapi penyebaran COVID-19 yang cukup cepat. Enggo melala i bas sekelewetta enda enggo terdampak. E maka mari kekelengen Tuhan, iperhadapken ras situasi enda, iperhadapken ka kita ras perbeben-perbeben si deban apapun yang sedang kita alami. Maka nina kata Dibata man banta wari enda, Dibatanta e ergegeh erkuasa, melebihi segala persoalan yang ada. Ia negu-negu pusuh perukurenta, Ia negu-negu kita, maka kita pun dimenangkan melewati masa-masa sulit enda. Tetap setia erpengarapen man Tuhan, maka i je me kuasaNa tangkas sigejapken. Tuhan si masu-masu kita kerina kekelengen Tuhan, mari tetap bersyukur arah pemere Dibata. E maka kekelengen Tuhan, tetap sijaga kesehatenta, tetap kita semangat erpengarapen man Tuhan Dibata. Salam sehat, salam semangat, salam merdeka man banta kerina kekelengen Tuhan. Dibata si masu-masu kita, ras kita ertoto. Bujur i bas katandu si enggo ialoken kami jadi pergegeh tuhu-tuhu dingen persinget man kami kerna kemahakuasanndu Tuhan, kerna perbahanenndu Tuhan nandangi geluh kami, nandangi perdalinen bangsa ras negara kami, nandangi sura-surandu bas kegeluhen kami. Tek kal kami, uga gia melalana tantangen si man alanken bangsa kami genduari, tan Tuhan si megegeh e tetap negu-negu. Uga gia belinna persoalen si man alanken kami, subuk i tengah jabu kami sekalak-sekalak, bage pe i bas dahin-dahin pelayanen i tengah gereja ni Tuhan. Tek kami, Dibata pe erdahin, tan Tuhan si erkuasa tetap negu-negu kami, guna njagai kegeluhen kami, masu-masu kami, ngarak-ngarak pusuh perukuren kami, maka erdalan kami bas dalan Dibata. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari guna kita nutup renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta enda. Sipuji Tuhan, rendi kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 331, si endeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, "Tegu aku, anakndu." Tegu aku, anakndu, bas perdalan geluhku. Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaan-Mu. Kuucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi.